rwnai. We want justice. We want justice. TPF long live. TPF long live. Borok dopha. Borok dopha. Bangladeshi. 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 Bang hasi no butharnai no phasi ma rwnai. Phasi ma rwnai. Phasi ma rwnai. Phasi ma rwnai. Belai kheno hambai, phainai. Ano tini chwng phone ma khaimani khe omo hai, chini takhuk Kiran Kumar Jamatia bai ma Khasin Jamatia no Sukanto Das guli khlaiwi butharwi paimani belai kheno selengmani singsa, aboni bagwi a Sukanto Das no phasi rwui saja khlaiwi butharnani wngthung. Abono chini TPF ni bwkhak twi tei Tripura ha dophani sajwk sajla rokni kobokmung borokni bisingtwi jotto chini Tripura ha gwnangwi omono no chwng sano, jate bono phasi khlaigwi butharna wngthung. Tei bobishoto omo hai khe illegal immigrants rok Bangladesh ni phaiwi o ha ni bwsarokno satogwi je butharwi tongmani, boni yakni mwthaknani bagwi chwng tini bachalaijak TPF ni bwkhak twi tei Tripura ha dopha ni sajwk sajla rokni bisingtwi. Omo no chini koimung tei bo ang kwcharnani musugo chwng jottono tama party no, party ni mung twi khaklaiyawi, kaklaiyawi jottono chini Tiprasani je satokjak tongmani, butharjak tongmani, rape khaijak tongmani, omo hai khe din sal barya khlaiwi chini sakao Tripura hani indigenous people rokni sakao belai kheno satokmung omo hai phai tongkha. Aboni bagwi jottono khorang baksa khe tisawani bagwi o hani sajwk sajla songno Tiprasa rokno ang ani khabai kobogo jottono, jotto Tripura ha gwnangwi tabok jotto jagao no picketing khaijak tongo. A picketing o jottono no dophani lukurokno support khaimani bagwi. Thalai gwnang no song khe belai rw. Tini mohai watwi ni jora tang salni jorao norok tangwi mohai khe watwi kongwi chirik morok wnglaiwi maino mai hinya, twino twi hinya khe mohai khe laharo bachaui tongnani nangkha. Chwng tini omo hai khe ma wngmani karon hwnkhe chini ha-o chwng chini safe security kwrwi kha, chini hani bwsarok romphrejago, butharjago, tabok chini ma Khasing wngya khe ba chini Kiran Kumar Jamatia borok to kaisa aini borok si, bono suda si borok guli roi butharwi tong si, boroni phai hwnkhe borok Bangladesh ni phai si borok omo hai sason suson khai tong si, tei butharwi tongo, toktharwi tongo, rape khaio, sara Tripura omo hai cholai tongkha chini borok dopha o, aboni bagwi chwng tini oro omo hai oinai khainai rokno phasi ma rwnai, abo hai kasomung bai chwng tini oro bachalaijak. Hai khe norok omo hai khe bachalaimani ba omo hai lahar achuklaimani, lahar bond khailaimani, kaibwswk dabini twi norok omo hai khe lahar bondo khaikha? Chini dabi wngkha ha chini hwnkhe sason chini mangnai, abo chini TPF ni founder chini PK madam bo abo chwngno sao. Chini moto no abo chini Tripura sani ha hwnkhe chini sason mangnai. Aboni bagwi chwng a jaga o no chwng tini a jaga bachai kokma sao. Chini borok rokno omo hai khe butharwi, toktharwi, rape khlaiwi, murder khlaiwi, to phano si chwng kunu bichar achar manliya, justice manya tabuk jora. Chwng o justice no naiwi no chwng tabuk jora 2014 30 tarik June ni simi chini PK madam omono tisai twi phaiwi tabuk jora omono chole laima tongo. Tei omo bo chwng Supreme Court o bo abo hai case khlaijak. Bidesi no pura puri oro Tripura ni no thung hwnwi NRC ni bagwi bo chwng case khlaijak. Hai khe tini mo hai lahar bondo khaimani ba lahar achuk laimani norok mo hai khe tabuk sal bwswk romwi norokni o road block tongnai? Road block tini ni bagwi chini president sakhlaimani khe 12 ghonta ni bagwi sao. Bwskang ni bagwi bo bono decision nanai. Hai khe oro phai khna phaikha SDPO sir ni bisingtwi ba norokni lukurokni bisingtwi no norokno aino maino khainani bagwi lama najagwi tongo hinwi khnamani, obo khai bwswktwi kwbwi bwswktwi dala? Ain omaino abo chini thani o wngya wngnai, borokni thani abo wngnai. Tama hwnkhe chwng miyani siming chini madam sakhlai rwjak, chwng khwnani bagwi abo hai 12 ghonta bonda khoknai. Abo chwng justice ni bagwi, chini Makhasin tei Kiron Kumar Jamatia borok butharjakmani no twiwi tei chini bukhukjwk tongo rape khai butharjaknai, abo tirokno justice manani bagwi chwng tini tabuk 12 ghonta jora aro tongo, aboni bagwi chwng kasulaijak. Haikhe tabuk norok SDPO sir ni aino maino hinmani obono maniya? Abo borokni ain bahai bo tongkha, borokni law bahai bo wngkha, bono chwng borokni thani bomo hai ain wngkha, chwng pura ulta se nugwi tongsio. Twma hwnkhe chwng butharjaknaino borok justice royawi se chwng hai tini justice nainaino se borok ulta ain omaino hwnkhe ba abo to borokni thani wngkha, borok bahai bo law o ba India ni law o bahai khe tongkha, borok o butharnaino khaiyawi chwngno bahai khe khainani wngkha, abo to borokni bepar. Haikhe tabuk norokni o laharo achuk laimani ba laharo bachawi road block khaimani no twiwi tabuk police naimathangni bisingtwi, CRP naimathangni bisingtwi norokno buprik saprik khaiwi lor sanani naikha hinkhe norok tam khainai, tam yapri senai? Borok bupra sapra khainai, borokni je chaya nukjagwi thangnai, je chwng tini oro justice naimani si ulta chwngno si bupra sapra khainai hinkhe ba borok India ni aino maniya ba borok si wngwi thangnai ta. Haikhe norok o jagao Chwngno hwnyawi borok si wngwi thang sinai ta. Haikhe norok o jagao laharo phailaimani kaibwswk dophano twiwi ba kaibwswk Tiprasa party no twiwi norok o jagao laharo tini bacha phailaikha? Chwng tini oro TPF ni pura Tiprasa ni wngwi bacha phaio, chini ha dopha ni wngwi. Haikhe oro tai tini Indigenous People ni party hinwi khnakha Tipra Motha IPFT, borok khe norokni o jagao norok bai laharo bada bacha phai? Tabuk chini oro le kwrwi, oino jaga le tong de samaya, chini oro le kwrwi. Dara, nini mung? Ani bumung Samuel Jamatia. Nini post? Ani post working committee, TPF. Hambai. Dada. Chini lahar kasumung, o kasumungo thangnai 2 tarigo chini Tiprasani wngwi prosason bai prosason porjonto Bharatni Songbidan je aino tongo, o aino longo khlaiwi rajnitini bisingtwi prosason je khomota odhikar nai Tiprasani upor sason suson khlaiwi, aino longon khlaiwi je ainni bisingtwi TPF choba khlaio, o chobano success khlainani bagwino chini PK madam je 12 ghonta bon dakawi rikha, chini PK madam Delhi tai Tripura tabo je andolon khlaimani tabo bo khlai tongo, amoni bagwino tabo je TPF naikha justice, mane bichar, bicharni bisingtwi Tiprasani safe security kuno kaisa Bharatni Songbidan ain onusare je niyomo tongo, ain longon khlaiwi je prosason chini Tiprasani upor ottachar suson khlaimani omono tabo proman wngwi tongkha. O promano je beaini babe chwng TPF je Tripura borok bosong joto rajnitik party o Tripura hao thangwi tongnani kunu safe security kwrwi kha. O safe security ni bagwi TPF tini o andolono sokpaio ba o chobao success khlainani bagwino joto rajniti ba joto Tiprasano ringwino tabo chwng justice naio. O justice no judi phatani ba je Bharatni Songbidano je aino tongmani TPF justice naimani, o justice no judi omainno hwnwi je kokhe orono Tripura hao 70 72 bosorni rajnitini bisingtwi aino bongo khlai Tiprasano suson khlaimani omono proman chwng orono tini jwratwi chwng aini bisingtwi choba khlaimani justice naimasi omainno wng hwnkhe omono Bharat sorkarni Songbidano maniya khai Tripura hano je BDC sason khlaimani omono proman wngnai wswng. Nini sinimung? Ani hwnkhe CWC Finance mane Central Finance Secretary. Anand. Nini mung? Anand. Belai khe hambai, takhukno tini aro tinini chini o 12 ghonta bono picketing o phai manja phaidi chini bomo hai bo tinini samung cholekha, bomo hai bo samung cholewi tongkha, bono khobor naphaimani bagwi ba chwngno chini uporo bo kok nanani phaimani belai khe nono hambai paikhlaiya, dipor jorani hambai yapharo. Kok khe omo hai se tini chwng oro tongmani hwnkha hwnkhe jotono sara Tripura ni borok Tiprasa rok sai mano ebong Tiprasa ni baire jeta Bangladesh ni phainai borok bo khwnawi tongo. Tamani hwnkhe chwng tini tamani bagwi oro 12 ghonta khainani nangkha. Thangnai o 18 tarik November o je jaga o, je mela hwnwi nai kaisa tama Ras mela hwnwi thangwi nai, nije poribar kaisa khlaiwi bike bai thangwi je borok kaisa part o thangwi nainani thangthani o. Omo hai khe Bangladesh ni phaiwi nai kaisa borok, tama hwnsinai international border no cross khlaiwi India ni borok tei Tripura ha ni bhumi putro no phaiwi nai borok kebengwi ottachar khaiwi bwsaino porjonto togwi bugwi bwhwino rape khlaiwi omo hai rape khlaimung ya bobo haino salai khe uanama swngsa hai. Bomo hai boni bumung hwnkhe Alumoti, Aluni Shakti Jamatia hwnjak jago. Bono bomo hai khe khaikha tei toksa woksa rok nuksa omo hai khe khlaiya chwng. Borok mwnwi sana wngwi se omo hai khe khlaikha. Aboni protisud ni bagwi, abono je khainai ni bagwi, bono roi jail o sasti nagwi, phasi narani bagwi tini, tinini strike 12 ghonta. Ar tei bahaino o jorani bisingtwi tini bahaino chini Tripura theke chini Delhi porjonto tabuk cholewi tongo. Delhi chini aro, chini parliament ni bwskango tabuk gono obosthan cholewi tongo. 150 jona borok twiwi chini president Miss PK madam ta oroni ono kok sai tongo Delhi o. O kokno twiwi nai. Tei bahaino takhuk chwng nukha. Thangnai bahaino tei se ani kisu ta swkango sai thangkha chini Marke Singh Jamatia. Chini captain, ar tei masa hwnkhe chini Kiran Kumar Jamatia, borokno TSR, borokno je butharnai Santanu Das, bo bahaini biyani phaikha ba, Santu Das, Sukanto Das, sorry, Sukanto Das, bono thangnai o butharmani 2 tarik o, 2 tarik ni phoini 9 ta somoyo bono Kiran Kumar sono attack khlaimani, fire khaimani. Ar bono tabok jail o bo sak sakno hakha hinwi nai chwng khobor mano. Magwi tongo, hai phano bwswk ba sasti nakha naiya chwng siya. Abono bo haino chwng loge loge no bono bo sasti nagwi nai, phasi nanani bagwi naino tini ni ei 12 ghonta bo tini president declaration khlaiwi rwma bai chwng tini o jaga o chwng kasulaiwi tongo. Aboni bagwi nai takhuk bukhuk rokno ang omono no kobongnani songo, sudu TPF, TPF omono naikha ba, TPF ha tei dophano naiyo, TPF tei NRC no twiwi khaiwi tongo. Tabuk phano haini Tiprasa, Tiprasa rok chini 12 halam, 19 halam jotono phaiwi omono samil khaikhe belai khe hamkamo. Ebong chini oro le khai, buini oro le khai de tongkha, chini oro tabuk porjonto khai phiya kho. Sudu TPF song kaisa no tabuk oro o Bampur amchaio, Amarpur tei Ompi division wngwi nai Amarpur ari, Bampur amchaio tabuk chwng khlai laiwi tongo takhuk rokno twiwi nai. Aboni bagwi nai chwng twmani khaikha teibo nukha. Kwbangma tabuk cholewi tongo. Miya phoro bo haino chini Damsara o chini bwrwi masa rape khlaijak tongo. Din proti din proti din proti sobani sago khlaikha, sobani sago khlainai chwng salai se manliya. Ha? Omo hai khe choli lai tongo. Abono jotono chini Tiprasa rok sisaoni nangkha. Omo sudu chini siniya Tiprasa rokni bagwi. Chini international cross khai, border cross khai, tar saka twi barwi phaimani se ek number boni deshdrohi. Ha? Ei ain tabuk bo haino ei kwthang tong khoble. Chini jeta Bharat ni India Constitution 1 theke 395 jara article tongo. Tabuk chini yaphao tongo. Ei je article no twi nai tini oro bon khaimani keno chini oro beaini ghosona khlai, beaini babe chwngno arrest khainai nang da? Ha? Je babe kok buthanai khuni borok boni bagwi se chwng protibad khaiwi tongo, bono phasi rwdi khaimani bo kini beaini ba bo chini ei Bharat ni Songbidan o omo hai khe swijak de tongkha, chwng to nai tong ble 395 jara article o chwng nai nukya. Boni bagwi protest khaithani o chwng tei waisa oro arrest wngnani beaini wngnani bo to kok ya. Article omo hai khe swijak nukya. Ar ei je tini SDP song chini bagwi arrest khainani phaio. Bo dara, bo article twi borok chwngno arrest khaina. Khaidi. Hai khe phatar hani je khainai se, chini ei je ha o odhikar khlaiwi, bhumi putra rokno se tei waisa banjal khe din proti din proti onyai otyachar khlaiwi borokni upor khe justice kwrwi. Aboni bagwi nai takhuk bono ang orono sagwi. Chini jotodin porjonto chini ei Kiran Kumar Jamatia no butharnai, no butharnai, tei chini aloni Soti Jamatia no rape khlaiwi butharnai, borokni jeta jotodin porjonto chwng justice maya sa, bichar maya sa, borokni bichar khaiwi borokno je babe onyai otyachar khainai rokno jotodin porjonto phasi rwya sa, chini ei je andolon, 12 ghonta bai thaya kho tei kwbangma movement nanai. Chini president Delhi ni bo painai, painai, tama bo tei siddhanto wngnai, bo chini o movement tei chini bwskango tei bwswng khai thangnai, chwng TPF omo hai khe tongya, bwskango tei hai khe kwrak khe song. Hai khe mo hai khe tabuk SDPO sir norokno aino mainoni lama twi kwlangwi borok kaisa jagao tobwi rinai hinwi sai khwnai tongkha norok bai. Ba norok bai kok salaikha. Hai khe norok aphuru rogo khe tamo kok salaikha ba tamo kok lam rwlaikha, tamo kok rikha SDPO sir? Chwng khe sai tongkha, chwng ta oro ain maino kai, ain omaino ya. Chwng justice se naio. Hai ble chwng justice mane bichar se naio. Hai ta bichar naio, justice naio. Chwng kuno oro ain omaino ya. Chwng tini oro rasta oborod ya. Rasta oborod khaimani ya. Sara Tripura o chwng 12 ghonta bon khlai tongo. Omo kuno rasta oborod ya. Sara Tripura dogan pat, no, somosto jaga no chwng bon khlai de hai. 12 ghonta chini president Miss PK madam bo declaration rwjak bai chwng tini oro khai tongo. Omo justice ni bagwi se chwng tini oro lama bo tongo. Dogan pat chwng bondo khlai. Hai khe norokni mo hai party ni bisingtwi, hodani bisingtwi, party ni bisingtwi, hodani bisingtwi, aloni sokini mo hai protest khaimani no twiwi kunu phano norokni mo hai protest khaimani kaisa phano message rok phada phaikha hapangni bisingtwi ba tangphang okra rokni bisingtwi khe? Omo chini khorang, mane chini aloni Soti Jamatia je boni jeta rape ni bagwi Delhi porjonto tabuk choliwi tongo, Supreme Court o ta loge loge ni cholina, tei o aloni sokini bagwi rohorjak, Supreme Court ni pore hwnkhe national o bwskang, international bo rohorjaknai. Omo ready okay khaijak chini Miss PK khai. Hai khe tabuk norokni khuktwi no kasai phaikha, PK madam Delhi obhijan thango ba Delhi movement thango. Tamono twiwi bo Delhi obhijan thangkha ba Delhi movement thangkha? Delhi movement thangmani hwnkhe omo hai tini no tabuk choliwi tongo. Rape case, murder case, tasara ek number to chini NRC, NRC ni twiwi bo to ha chini hwnkhe chini sason nangnai, bo to chini oro no Delhi Parliament ni bwskango no chwrwi khokta, omo hai khe chwrwi khokta. Tei khe tabuk bortoman ni present tei kaisa hwnkha hwnkhe tabuk law order ni bagwi nai oro ni tabuk Delhi Parliament ni bwskango tabuk hwnkhe Rajya Sabha, Lok Sabha choliwi tongo. Lok Sabha ni jeta borok rok, borok bono o awas no khwnathwng hai hwnwi Parliament ni bwskango tabuk achaklai tongo. Tabuk suru choliwi tongo. Oro khe satung si chini oro hai watwi. Hai khe Delhi o ki Delhi movement ki sal bwswk ni a jaga o Delhi movement cholinai? Tini salsa, tini salsa no cholinai, salsa ni cholimani bisingtwi bwswk jaga o salsa no khaijano bo to salia. Hai phano salsa ni bisingtwi cholinai, hwnkhe tini ni bisingtwi no Supreme Court o bo lawyer order najaknai. Nini sinimung? Nini sinimung? Ani mung hwnkhe Binay Kumar Jamatia, CWC Central Committee. Hambai.